Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 22, versikulo 10. Lisyam ti tao amang ipagarop nga isulati na laing, kat sumardang ti supyat, panagaapa, ken panang pabbabain. Papagayam, intay dinggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno kanya. Nabasam ka di tinakalanad iti kontrata. Amasapol nga damay supot yu a produkto nga umayalaan ti truck kada Sabado. Kasano no saan mi ama isupot ti kota, sir? Addamol tayo. Ang amnumot ad-ado ti maisupot yu. Addamat incentives yu. Sige, ikagumak apagtrabahuan ti empleyado. Tapno ado ti incentives mi, sir. Dayta tinailanad iti kontrata. No nasursurok ngam iti ko tayo ti matrabahuan nyo. Sidada anak amang tad iti incentives. Agyamanak, sir. Nagagat kami nga agtrabaho gapo iti incentives ako nayo. Ngam laglagi pa. Nga adamat mul tayo. No di yumat malpas tinaituding amalpas yu koma ako tayo. Linawas ka di nga umay ti truck amangala kadag itinalpasan anayem paki a produkto, sir? Wen, tadamat nagpinirmaan mi a kontrata. Amasapol alinawas nga umay namat alaan ti supply tayo. Ala, darasin nyo ti agtrabaho. Saan kayo ang mabaybayag tapno ado ti matrabahuan tayo? Apay akanayon akaslad da samsambutan tayo, madam. Talinawas nga umay ti bayar ang mga ala iti produkto tayo. Agnayon tayo ko mga rod iti empleyado. Tapno saan tayo akanayon na mabitbitin, madam? Kaya't mo ka di ang mga ala nga mabawasan mo ti sweldom. Ha? Ay, saan Nagbasit lang nga rodin ti sweldo. Matlagayam. Awan nga minti maladaw asumrek ken partakan niyo ti agtrabaho. Saan kami mo't amaladladaw, ma'am? Ay karumbang laang tasuswelduan kayo ket nga rod. Mayat, idi saan pa nga under contract dahito yung factory? Taidi kat ti big boss ti mang susweldo kada tayo. Ngamita, takinontrata ni Ma'am Gladys. Kanayon tayo ma-pressure. Kanayon na tayo adagdagan ng trabaho. Noon nga rod, numala daw tayo. Kasla aso tayo apagsasawan na. Awan pa'y disente tingiwat na agsasaw. Pudno day tako nam. Kaslawan nagadalan na. Bastos nga agsasaw. Ngumno ni Edita ti mala daw. Awan pa'y mangag mo ngay bagana. Day tamat ti pakasuro na klaunay. Anya nga ta ti impakpakan day nga Edita. Kas kumaita. Awan manan day nga Edita. Naladaw manan. Amum ka di? Adda na kadamagak. Ano gayam kurang ti maisupot tayo a produkto. Adda multa ni Ma'am Gladys. Ngam no masubraan mat ti malpas tayo. Adda incentives na. Kat, apay nga rod asaan amang ibingay iti incentives. Bukudan na mat. Kat into nagsao. Sukatan kayo. Kung kunana. Ado ti maisukat kada kayo. Kasla nabuntog itatag iti empleyados. Kurang iti kagudwa alod, tinaisupot na produkto. Adaman nga rod multadan, ano kasta? Anya pa'y nga ay, dayta tinailanad iti kontrata. No saan na masuro ti kontrata, adda adida agawaan ti agtrabaho. Adda kanukat kanayo na maladaw nga empleyado. Addakin ni Gladys amang bagbag akadagiti empleyado. Tay sukat nga rod ti kontraktor. Taadakat nga rod iti babaan na. Isunti makaammo amang disiplina kadagiti empleyado. Inton umay naalaan ti kwarta na. Mas daaw taadamanen multa na. Tadi na nadanon ti kota da. Awan mabalin no kasta. Katrumbang abagaan na dagiti kakadwana. Nga agawaan da ti agtrabaho. Agmulta tayo manan, tanagbuntog kayo mga min nga agtrabaho.
Naglangan mo't ngamin ni Edita, ma'am. No saan ang naglangan, nakumpleto ko matikota tayo. Saan nyo pabasulin ni Edita? Taadda makagapo no apay alumanglangan. Imbagak laang matipod no, ma'am. Di nakman sungbatan si Kasindi. Siyak pay laang tibos ditoy. Saan asika? Bus nga busado. Awanan modo, bastos. Saan ka dumaya modom dita, bastos? Ado ti mabalin ko nga isukat kan ka. Di oray sukatan na. Awan na sakit abakrang ko. Pimanawin ti agpupudot. Di na ngamin bagbagaan ni Edita. Tapno saan alumangan kan kanayon amaladaw. Gaputa da maititadsag paminsan ni Edita, iso akas jay. Ay, rupit regalo kit di babae. Iso ti amok. Tangiwat mo, ang mga numangag na ka. Agpay sumod ti bagbagak. Madingamin ti ugali ti bus tayo. Nalaing launay. Awan ba't nga rod makita na saya at agapuanan na. Nga rod nalaing agdilaw. Ngam ad-adumat ti pakababalawan na. Nagmadipay ti ugali na. Ay, addala ko masabali boss. Sana kasken kwa na nga awan disiplina tingiwat na. Nagngato ti panagkita na iti bagbagi na. Nagbasit a tao, ngam ipagarup na anangato ken nalawat ti tinugawan na. Si Kamot Edita, apay kadi akanayon ka amaladaw. Kanayon nga agungot ni Ma'am Gladys. Intaray ko ni nanang ko iti ospital. Kanayon mo kadi nga itartaray ni nanang mo iti ospital. Saan mo't kit di Ngam no kumaro ti asmana. Sapo labantayak. Awan kadi ti kabsat mo wenno sabali amang kita kininanang mo. Saan da amasango? Adda mo trabaho da. Ngam uray si Kamot, adda mo trabaho. Mairaman ti trabaho tayo no kasjay nga awan ka. Ay, saan ko nga rod amabalin a panawan ni nanang ko? Kasta ka di. Adda aklang arudan dito, di yu pay ladarasan. Apay, di dak kabain, apos yaw. Oy, darasan tayo kano kakadwa. Kababain mo't kin ni ma'am. Dardarasan mimet. Kurang tayo ngamin, iso nabuntok ti trabaho, ma'am. Aywan, mayat ko man no adda tayo amin. Tapno napartak ti trabaho. Adda di ti uray maladaw, ngam awan mangagnasa o. Pangpangagan ka di, Cindy? Saan ka laang apang pangagan, ma'am? Ibagbagak iti diretso. Diyak kaya ta pa nagsungsungbat mo? Saan ka akailalaan at trabahador? O di babay nga rod, ma'am? Pumanawak ta saan ko mairusok ti ugalim. Ado di ta tinasaysaya at abos, ha? Bastos at talaga day dya at tao. Ti ko na, kailalaan? Makita no asino ti mapukawan iti trabaho? Apay abim mabamanan ti produksyon, Gladys. Kuha ngamin, boss. Pimanaw ti may sa trabahador. Kat kasanon, mamulta ka manan. Tay sumat tinakalanad iti kontrata. Ay, basit man ti mabati ako. Anya ti kunam, Gladys? Ti kunak, boss. Bumawi akto. Inton sumaruno. Rumbang laang. Amangan no agbak out ti buyer tayo. Sige, boss. Ikagkagumaan mi. Imbag ta nagkita ta, Tony. Kayat mo ka diti umay ije pagtrabahuan. Ha? Adda ka di ba kante? Kayat ko Barang mayat ti panagniungiwat ti boss. Aywan nasingpot makisasao. Saan akas iti daddo maakas lawan nagadalan na. Umayak mamat nga rod. Makaginawa da tao iti kinangiwat tinangato ti panagkitkita na iti bagina abos. Iso nga iti imbaga na adinak kasapulan. Pimanawak adagos. Pagan anok nga iti kas di klase ti boss. Abusado. Makaumatingiwat na. Kaslag busingar no makaungayt. Una, kun adamot dito ti mabiro ka na trabaho. Ado dita ti boss anasaysaya. Hala, umayak mamot nga rod agaplay di pagtrabahoam. Apay asiksik at yada dito'y factory. Ayan dagiti daduma. Diyak amo gayam. Adadamag ko, anauma da kanukan ka. Nauma? Kasanong ti trabaho? Dakal man ang timulta tayo, no saan tayo ang may sambot ti kuta tayo? Padasap ida nga awagan. Ang mga no adalaang nakataktakan da. Ay, sinalbag dagi jay.
Anya nga itiswildon da no di daw may agtrabaho. Bukod da aparikod da ita, no awan masweldo da. Ang kasano no awan may sambot tayo ita alawas. Siyak manan ti madaksan. Iso nga rod nga awagam ida. Kasaom ida iti nasayaat, tapno umay da. Syakit din ti agpakumbaba kadakwada, kat syak pay laeng ti boss da. Kasano no mamulta ka manan? Saan ka di adakkel ti multam? Hello, Tony. Apay adi ka simrak ita. Ado ti trabaho tayo. Agi kam kamakam tayo. Pasensyan ma'am. Ngamadan sa bali at trabaho. Anya? Adan sa bali at trabahom? Kasano nga iti trabahom ditoy? Mangkita kayo niti sa bali at trabahador ma'am. Adumot dita ti mabali na maisukat. Umay ka, tay ngatok ti sweldom. Nagyaman aklangan ma'am. Adak dito'y ayan ni Cindy. Nasingpat ti boss mi dito'y. Saan mi akayat apanawan? Kasta ka di. Sige nga rod. Bye. Di masungit samot abos inangawag kan ka, Tony. Uy nga rod. Ingato na kano ti swildok. Oray ingato na no kas di mo ti kababalin na. Saanan no siya? Imbagak, adita kayat apanawan ti boss ta itata na singpad. Makaamiris siguro itan. Panawan ti trabahador na, gapo iti saan anasaya at akababalin na. Adda nga tapagbaliwan na ita, tado tayon apimanaw ijay at trabahador na. Adakan ko na daytan Ngam no agnanayon akas jay na, liblib yan ti trabahador ti liklikodan na. Sungbatan da pa'y kit di asada panawan. Di da respetuan. Kasano arespetuam ti tao, adi na amo arespetuan ti pada na at tao. Sikamot ti masabat ko, edita. Adda ka kadipay lang ijay ayan ni Ma'am Gladys. Wen, kaya't nangagsubli kayo ta ingato na kano ti sweldo yo. Ti kinaalas ti ugali na tinang panawan mi kankwana. Nasayaat ngamin kan ka, iso ang nagbati kalatakan kwa na. Apay, diyo ka di kaya ti agsubli di paktorya? Saanon? Awan ti mayat kin ni Ma'am Gladys. Padasak nga ibagakan kwa na nga agbaliw. Tapno didan panawan. Ay na, no kas jay laang ti kababalin na, uray adda maala na at trabahador, maumadan tumo laang. Kasano nga taitan? Dakkalakit di ti multak. Kapilitan ang mga laka iti agdadamo. Ngam diferensya ti panagtrabaho da, ta agdadamo da. Pistin tumot dagi jay at trabahador. Nagpapanaw dakit din. Siyak, ita ti agaburido. Awan ti mabalin tayo Inton ada ka barbaro at trabahador, saan mo apagsasawan ida tapno di da pumanaw? Ikagumaak Madisa talaga ti aramid ko, iso nga ininot da apimanaw. Oray na baba tao, masapol nga adala ta respeto kan panakikadwa. Tao damot akaskan ka. Kwarta laeng tinagdumaan tayo. Masapol nga inak makisaukan ni boss. Taitalag da pa'y ti kontrata kanyak. Mawananak mat iti trabaho no kas pangarigan. Masapol nga agbirok ka iti trabahador. Kasano? No awan trabahador. Apa yan, Gladys? Awan matialaan ti buyer a produkto. Ay, kwa nga min, sir. Basol lagi ti trabahador ta nagpapanaw da. Dakal asayang. Tanagmak out ti may sa buyer. Saan anasuro ti tulagan nga adda maala na itaalhawas? Anya itan ti aramidak, boss. Kapilitan nga awanan pirmaan ta a kontrata inton sumaruno. Awan mo ti trabahador mo. At biro ka sir. Saan nyo ko mga ibabawi ti sumaruno a kontrata? Ladingitek. Nga magbiro ka pa iti trabahador mo. Sakbay nga agpinirmata manen. Nagsayangan. Masapol nga agbaliwak. Tapno maikanak manen iti sabali agundaway. Saan anasaya at tinapanakkel ken nalaing amang pabain, tadumteng to ti tiyempo nga agsublikan ka. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag.
Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540, kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.